Indo-Myanmar leiret ngavei kapin matangranglakha, kala Free Movement Regimes mahaimiranglakha eina tangda yarui movement zatvāra kaji ANSAMna hānghaira. Manipur tuishot tharsang khavai, kathāka kapinga phaikar khuimilu da World Meitei Council na Meitei Kuki MLA bingli kathong haira. Anganwadi take home ration khuikhavai facial recognition kala eKYC sāphalungra da Manipur sorkarna chishat haira. Leikhyang thor, aja Tangkhul Express TV pao Ringyao Phiningshan ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Naga ngalei pamli Indo-Myanmar leiret ngavei kapin kala Free Movement Regimes FMR khuikathuili makhamayā ngavaoda ANSAMna thuikahai atamli democratic protest sārāshum haira. Kha sorkarna mahengsangmi mada phangā thangwui vang sorkar office picketing eina yaruiwui agitations sāchitheida lei. Ukhrul headquarters lila TKS na katomida sāda khalei protest chili ANSAMwui President Th Adishang Maringna thānda kasatsang haira. Sorkarna mahengsang khami hi Naga yurli morkashitna da ANSAMwui President Th Angdeshang Maringna kahāng. ANSAMna ngararrāda khalei chili kakatom phongshokda TKS wui Vice President Omri Ningshenna kahāng. Naga kai ngasakda khalei Indo-Myanmar border fencing kasā chi ngalāngda ngasām phalungra. Sorkarna hi mangasāmla Naga yurwui sentiments li khayā mashiakha sorkar office ot masāngasakmara kaji ANSAM President Th Angdishang Maringna hāngmathin haira. Protest sāda khalei maramli ANSAMna press chānpao mishokda Indo-Myanmar border chi semkakhui arbitrary impose kasāna kaji hānga. Achālakha eina panda khalei Naga ngalei ngakai khami historical injustice na kapisanga. Achālakha eina Naga ramnaobing leiret makhanda ties leida chingri eina coexist kasālila sāzaya. Makhangayi leiret khaimida Longwa Village Chief wui pikhavai kana Indian border li zang kala chāksangna Myanmar li leida lei kajila ANSAMna hāngsanga. Kala truck eina illegal immigrants aming eina FMR khuikathui border fencing kasā chi mangayimana da association china hānga. FMR khuikathui kala border fencing kharā hi UNDRIP athishurda mangayimana. United Nations Declarations on the Rights of Indigenous People chi India na khayāshi phalungra kaji hānghaira. Article 36 azingli indigenous mibing matailak eina international borders na ngakaimi kahaibing contact leikhavai, relations kala cooperations leikhavai mashun leiya kaji hāngsanga. Kala chi spiritual, cultural, political, economic la social maramwui vang ranu indigenous mibing chi leiret makhanda ngashikhavai mashun leiya kaji hānga. Zatvāki kajili historical la traditional boundary li khayāshida vākhavai ANSAMna pohaira. Zatrā kahai Naga People's Movement hili Senapati District Superintendent of Police kala Additional Superintendent of Police na khayā mashithuwa da ANSAMna condemn kasā phongshoka. Saikorawui phākhavaiwui vang chikathā officers bing china district wui eina thuiphalungra kajila hāngsanga. All Naga Students Associations Manipur ANSAM, Senapati District Students Association, SDSA, Maram Students Union, MKS, Mao Students Union, MSU, Poumai Naga Student Union, PNTM, Thangal Student Union, THA, kala Zeliangrong Student Union Senapati Zone, ZSU, SZ wui tungli Senapati Police Station li FIR thāsang haowa chi. FIR thākasang chi mangayimana da thakta khalan khavai ANSAMna pohaira. Yaruiwui akhon mashok ngasak khavai kasā sorkarwui otsak kala yaruiwui ningphaninli criminalize sākhamili ngasungda nganing khavai ANSAMna Naganaobing saikorali kathong haira. Naga mibingwui sentiments kala mashunli Indian sorkarna khayā mashiranglakha eina tangda kala poran poda khalei hi mamiranglakha eina tangda Naga People's Movement hi Naga homeland saikorali zatvāra kaji ANSAMna hānga. Naga ngalei pamli Indo-Myanmar border ot kasā thakta mangasāmranglakha eina tangda Free Movement Regimes reinstate masāranglakha eina tangda yarui movement hi zatvāra jihaira. Manipur tuishot hi tharsang khavai thakta kapinga phaikar khuimilu da World Meitei Council, WMC, Meitei kala Kuki MLA bingli kathong haira. WMC na kahāng hotkhanā ngatateida leilala, Meiteina Kukiwui tuishot hi resolve masāla lei. Kala Central Sorkarnala kachanga tuitak makhuimirarthura. Union Home Minister na Manipur maramli kahāng recent remarks chinala Centre na kakhalat khalei resolutions makhuikharar chitheiya da WMC na hānga. State wui mibing elected kathānabingli ngakaoda political khangakai chili makānda state hi chingri khavai ot ngarut khuimi khavai WMC na pohaira. Khanini shiwuili khayon shokhaira kaji hāngda yaruina kachot kachāng insecurity khangakai karankha khangvā phara khala da WMC na khangahān sāya. Chamna kakhui hi mikumo sāda darkar sāphalunga kaji hāngda community khaniwui lungli shitsang khangarok khuirā khavai kakhalat khalei action khuimi khavai WMC na ngakao haira. Anganwadi wui take home ration khuikhavai facial recognition kala e-KYC sāphalungra da Manipur sorkarna chishat haira. Manipur Social Welfare Department Integrated Child Development Service, ICDS na kachāng 6 eina zingkum 3wui lungli khalei mibing nao khavai la na kashimanbing kala adolescent shanao beneficiaries bingli supplementary nutrition sāda take home ration miya. Anganwadi li vākakā zingkum 3 eina haophokta 6 eina tangdali hot cook meal la miya chi. Sorkarna guidelines kathar mikahai athishurda take home ration chi khuikhavai beneficiaries saikorana FRS facial recognition system li shurphalungra. Amu namkakhui kala e-KYC shurphalungra, hāngda khalei hi rākhara marang July tarik 1wui eina makasā masāpaiki kachina. Take home ration khuihāda amu chi namphalungki kachina. Kala amu khanam chi Anganwadi workers helper mazanglala beneficiaries khalattana Poshan Trackers app singlaga chānkāpaiya. Poshan Trackers app chili module kathum lei. Akhana Anganwadi workers bingwui, akhana supervisors bingwui, kala akhana beneficiary citizens wui zanga. Beneficiary citizens wui module li vālaga kachichā shiwui detail chānkālaga amu namsangki kachina. Hithāda beneficiaries khalattana sāpai kahai hi accessibility kala self service mathāmei khavai kasāna chi. Poshan Trackers chi Google Play Store li samphanga. FRS facial recognition system chila app chili kachichāwui sāpapamra. Rākhara Phei August tarik 1wui eina haophokta Poshan Trackers li Anganwadi beneficiaries kathar chānkasangli FRS makazang masāpaiki kachina. Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana, PMMVY azinglila Aadhaar based biometric authentications makasā masāpaimana. Chi kharam kachāng tarik 21wui eina mandatory sākahaina. PMMVY portal china Poshan Trackers wui FRS functionality shichinda biometrically authenticated beneficiaries bingwui data chi PMMVY application process li shichinra da hānga. Data saikora government protocols athishurda secure sāya da hānga. Service hi aman makhuimana kala FRS photo and e-KYC china duplicate maleingasak, makhamashung chānkasang maleingasakla service samphang khangayili vāshungngasakki kachina da hānga. Maram hiwui vang kakatom darkar sāakha nganaimeithui kachi Anganwadi workers maningakha ICDS project office li vākhavai hānga. Chānpao hi Manipur Social Welfare Director na mishoka. Imphal Jiribam shongfa Tamenglongli ngalei khamin shokta ayang athor gari 80 kāda panhaowa. Garibing chi ot kaphung truck, LPG tankers, oil tankers la zanga. Ngalei khamin chi Nungkao village wui apam khanili kashokna chi. China Manipur Assam chānreiwui traffic sāzahaowa. Officials na kahāng kazing rorāshum kahaina ngalei khamin chi apam khanili shongfa meters 80 shikhali sāzaya. Construction kala repair companies APCI eina NIDCL na ngalei chi tharmi khavai ot sāda officials na theikakhui thākha shongfa chi zatpai khavai ot kasā pung 5 kāda zanga chi. Ayang athor pung 6:30 shikhali ngalei khamin china CRPF convoy akhala panhaowa. Authorities na kahāng shoktang NH 37 chili ot kaphung gari shākha zatrai kasāna. Kha situation sensitive sāphadalei. gari kakān safe sākhavai security measures khuida lei da hānga. Manipur tuishot maramli Union Home Minister Amit Shah na kahāng tuili Manipur Congress MLA na makhamayā phongshok haira. Manipur Meitei kala Kuki khanini shiwui lungli khangatei khalei chi matharsangranglaga eina tangda Manipur elected sorkar khuirāki kaji sakra da Union Home Minister na hānga. Tui chi national mainline akhali khararchan kasāli kahāngna. Home Minister Amit Shah wui tui chi makhangavāna da Congress MLA Th Lokeshwar na yathaira. Khundrakpam AC wui MLA Lokeshwar na kahāng Amit Shah wui tui chi BJP MLA bing zangda Manipur wui mibingli matheikhamina. Amit Shah wui tui chiya popular sorkar reinstate sākhavai, law and order maintain kasā ot ngarut sorkarna makhuila normalcy khuirākhavai otphun chi yaruili khami thāya da Congress MLA china hānga. Union Home Minister na chithāda kahāngli Ima Kimeira nala achahon makhamayā phongshoka. National Games 2027 wui vang khangarān sākhavai Meghalaya wui Sports Associations magada tharukli lupā 39.17 crores mihaira. Lupā chi achahon tang Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma na ngarānmiya. Fund chi National Games marāranglakha sports equipment kala infrastructure mathāsangkhavai khamina. Chili langmeida state sorkarna Meghalaya wui apam tateidali world class sports infrastructure haikhavai lupā 1900 crore invest sādalei. Lupā 39.17 crore fund chi mathālāk eina shichinda athletes bing mathāda ngarān ngasakkhavai Chief Minister china state chiwui sport association saikorali kasat haira. National Games 2027 makhokmiki kaji host state sāda medal tally li Meghalaya mathālāk eina perform sāngasakki kajina da CM Sangma na kasat sanga. 1974 emergency atamli chikatmi kahaibingli khayāshida commemorate sāra kaji PM Modi na kathān Union Cabinet tuitak khuihaira. Emergency li ngasungda Indian Constitutions ngākkhavai kasāli chikatmi kahaibingli honour sāra kaji aya Cabinet na PIB li pao mishoka. Indira Gandhi wui atamli emergency kahaiwui zingkum 50 kakashung Modi sorkarna Samvidhan Hatya Diwas mayona. Emergency china constitutions li makashur India wui republic democratic spirit li attack kasā, federalism li undermine kasā kala fundamental rights, human liberty and dignity suspend sākahai India wui thotrinchanli mamalai kapai akhum akhana da Union Cabinet na kapishoka. Emergency kahai chili ngasungda kachot kachāng phungkahaibingli tribute khami sāda aya Union Cabinet kazipli minute 2 chingri kahai atam mayona chi. Democracy wui avā sāda constitutional values ngākta nganingtitra kaji Modi sorkar Cabinet china kapishoka. Manipur li COVID-19 case chungkasang theida health authorities kala public health experts bing ningkakrik leihaira. Health department officials athishurda thangthangwui positivity rate kāda khalei hi district kaikhali 14% chungkasang leiya. COVID kakazā rishangli khangahā machungmana kala fatalities maleilala infections chungkasang hiwui vang authorities na ngashar khavai kasat haira. Testing, surveillance kala yarui theithang khamei kasat haira. Union Ministry of Health na state sorkarli testing mataisang khavai kala arishang khangarān malingmei khavai hānghaira. Oxygen support kankhana ari kala isolation bed ngarān kazak khavai zizi khami shoka. Central Laboratories li ngashikda genomic surveillance la haikhavai kala COVID aku chi khangachei mutations kashok makashok mathāda monitor sākhavai hānga. Public health specialist bingnala yaruiwui cooperations kathong haira, voluntary testing, yarui pamli mask kasang kala ari makaprang kaji booster dose makhuirang kajibing khuikhavai kasat haira. Khayeng kakazā thāda khaleibing yaruishangli mazat khavai hānga. Aruihonwui mashing zakshida maleilala man maronda khaleiwui pace ningkachāng eina yangda leiya chi. Atam hitharan zakshi mamanda sakta makhuiakha naoda chungkasang tharan healthcare system li kachot rāshokpaishina da expert bing china hāngkhamatin IT paoli samphanga. COVID makazā mangayao khavai sāran shuran shur khavaila Manipur sorkarna thuikahai atamli advisory mishokda yarui khangashar leikhavai hānghaida lei. Manipur wui COVID-19 positive case 189 kashung haira. State Health and Family Welfare Department na aya shokthang Mikashok report li yangakha thuikahai pung 24 wui lungli mi 59 test kasāli 18 positive shoka. Fresh case chi zangda saikora ngarumlaga positive case 189 kākahaina. Mashing hi kachāng hiwui tarik 1 wui eina shānkaphokna. Hiwui lungli COVID eina kathi report maleimana. COVID-19 kakazā hi kachunga Imphal West li theikhuiya. District chili positive case 131 kashung haira. Imphal East li 43 kāhaira. Ayāwui report athishurda Manipur wui positive case active kasā 152 lei. 138 na shimli ngahāda lei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Indo-Myanmar leiret ngavei kapin matangranglakha kala Free Movement Regimes mahaimiranglakha eina tangda yarui movement zatvāra kaji ANSAM na hānghaira. Manipur tuishot tharsang khavai kathāka kapinga phaikar khuimilu da World Meitei Council na Meitei Kuki MLA bingli kathong haira. Anganwadi take home ration khuikhavai facial recognition kala eKYC sāphalungra da Manipur sorkarna chishat haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.